これは、先日読んだ本からの引用です。So this is one of the teachings from the classics. If you give a man a fish, you feed him for a day. If you teach a man to fish, you feed him for a lifetime. 人に魚を与えれば一日は食べられるだろう。魚の釣り方を教えれば一生食べていくことができるだろうっていうことですね。これは、漢方になぞらえると、更年期障害には上昇葉酸というようなこと。例えば、更年期障害をどうやって治したらいいですかって聞いてこられたときに、上昇葉酸あげなさいっていうのは、その人に魚を与える行為ですね。So basically in herbal medicine, if somebody's having menopausal symptoms, figuring out, which formulation is the correct one to give is important. So for example, if it's Jiawei Xiaoyao-san, understanding why that is and what the formula is about is important enough. この病気にはこの薬とかいう教え方ではなくて、例えば更年期障害であれば、その仕組みを教えて、その仕組みに合う薬を与えるっていうことを教えるっていうことですね。So basically, if there's an issues of menopause symptoms, understanding the mechanism why this is happening, it will help you to choose the correct formula that would help with that condition. 中国の伝統医学、中国の古典医学の本質とか真理を知る方法を学ぶっていうことが、魚の釣り方を学ぶっていうことですね。So understanding the depth and the truth of the traditional Chinese medicine, that is a way to teach a man to fish. ですから、この中国伝統医学っていうのは、現代の中医学ともちょっと違うわけですよね。So this traditional Chinese medicine, it's quite different from the modern Chinese medicine. ですから、その古代由来の医学っていう意味で、ここからはそれを古典医学というふうに、称して、これから講義を進めていきます。So we like to distinguish and differentiate that modern Chinese medicine is different from traditional Chinese medicine. So he liked to explain this through the lens of the traditional Chinese medicine.